Ntetoni cingi, nchobi ndegene watho ni ithukangitue kiri micii mwanya nturani ya Marinya wandini ya Kirua, na ari ni antu aka maria marai na muthuro magwatitwe njara ni abica ma thirikari. Mariuga nthuki imbithi imingi ni ithukangitie muturo mao na mangi kuthi wambani nikenda mona mbia cia kugura o nchobi ino. Ni mongerete ona arume mao marirara nau nja utuku unthe nontu bwa nchobi ino ya ibango, na riu ni makuromba thirikari ya kaunti ithungire na nkinyagia kuringa marubuku license cia irabu iria iruguritwe bakubi na cukuru. Mawira Kirigia ena nteto nkuruki. Ekuru bari na muthuro jumunene kuuma ntuura ya Marinya Ruibi wandini ya Kirua nari gicigoone kia Buuri, bagwatanite na arungamiri matuura amwe na macibu nteere iu, ni baciumiritie na kugitha musako jwa gucuana na nchobi ndege ni watho, iria bakuuga irenderua nja imwe nteere iu, na aria nyuma ya gutonya ikumbone bionthe biathuganirue bagicuana na nchobi iji, batigite betura na kwinyangia imwe ya nchobi iji iria baugite ithukitie nthuki mbithi babaingi kinya aritwa ba cukuru, nabo antu arume bakirara oome na kuurirwa ni ngugi ciao. Tiria nkuuragia muntu uti biachara ingi amba gwita ni ekwendia nchobi, wera muntu aruge inya muthere enderia aana bau bagwita kunyua nchobi atigua. Weka tukwachia nyomba, muntu aijukia ageeta kunyua nchobi nao. Ka aana bau bakwendia nchobi uti biachara ingi bomba gwita. Kuria tukumba turia igwikwa, inkuruki inya ya 10. Nja ndene, nja, ukoona muntu agituma mwana eta kuthima nchobi iu itabia. Nchobi, bangi, na cinema ingi ikwonanua ariku, aana bakurara kwonua tu, niguo ni wekuru? Bairara kwonua cinema au bainyunya nchobi o. Batwi twauga naarua, itucemanie, twarie mantu jaja mwanka tutigire tukuura nchobi ethira. Woni ja uu ndi mwekuru ntigwa, kwi kirabu kiri o au akui na gwakwa, ndaraa kuurirwa mirango utuku. Ene guku gukuthuka. Ntuku ingi nkugurira mwana kanyamu era ka power saw aorairwa ara ndirakuntha imaronda akira, "Tugurire nchobi, tugurire nchobi, tugurire nchobi." Na ndi ambithite power saw inya ngugi atiumba gwita. Arume bongwa bationekaa guku. Beja maindukira tumami bakeja utukiria. Ni ja uuni gwetu na twaugire atugaikaria twingwa nontu tutikumenya bakejania be bang'ana. Niki county government yewe igwitikiria kweja na ma license ya kwina cukuru? Cukuru yetu aana ni ina secondary na ina primary. Mwana arigitira au akundwa gicuma kia 40. Nusu ikagitwa. Uni kwakwa ni nti mamani, imarumi jaria jekwijo jakeetanwa au. Uni ndi na mwana munyi, ukaigua mwana akwira mai mbiu yaugwa yongwa au. Mwana ruuju agakwita kirumi kiria igirwe kikitanwa i murebi. Na nandi akari baba baruga nchobi iji ni itabarikitie ntuura iji, na aria barombete atongeria bamwe na thirikari ya kaunti ya Meru gutonyera na gutigira barua iria ikwejanwa cia nchobi mwanka matuurene ni ikurungikwa. License iria cie Marinya uria ukwendia wina license. Twaromba na gitio gikinene license iu igitangwe. Tutikwenda nchobi ntuurene. Wira, Ngavana Kawira Mwangaza atetheretue i MCA wetu Makena Marogocho, batutwarie kurwa na license iu cie Marinya arwa ibigitangwe, tutikwenda nchobi yendua ntuurene Marinya. Kwou ni irigo, na tutitikiria bati turitikiria DC, na indi turenda tuume aja, twita tweta twone DC, atwira nwo weeja na license iji. Tumwire tui ri, tutikwenda. Nontu cukuru yetu aria, kinya arimu benenkerua nchobi rwegone, aritwa betu secondary iria aria na primary school, bongwa benenkerua nchobi njirene benyunyaga, bakurukite. Na kuuma cukuru kwija aria, ni 200 meters na itikujura. Niga nkuuga atiri, na ntumiri iji ikinye kiri ngavana, tukurega turi Marinya na ndi mutongeria na antu bakwa, tukurega license Marinya. Marinya tukurega license cia nchobi na twarega inya nchobi cia ntura. Korwo tugwatanite na twina ngwataniro na batwi mantu jetu narua jeti tukara bwega. Tweta kwona thiri na tugie thiri ndia cietu tumame bwega, na inya mawamba jakathira, mantu jamaingi jaria tukwinyangua ja ntura iji jakathira. Turenda bonthe bonoke, tutikwenda aana betu banyue kairi na inya akuru betu batinyua kairi. Igita ria Mwathani rikinyire uturwirira. Nkiripotera Weru TV kuuma ntura ya Marinya wandini ya Kirua nari gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.